Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya, sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pembacaan kitab Al-Mawahidul Ushuliyah. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Masih dalam cakupan hadis yang ke-22. Seterusnya Sayyidina Ali karramallahu wajhah bertanya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, apa yang harus aku lakukan? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, katakanlah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tiada daya dan kekuatan melainkan dengan pertolongan Allah yang maha tinggi lagi maha agung. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada Imam Ali karramallahu wajhah sebuah amalan berupa kalimat hauqalah. Hauqalah itu adalah kalimat yang biasa kita ucapkan dengan secara lengkap adalah la haula wala quwwata illa billah. Dinarannya kalimat ini adalah hauqalah. Sama dengan kalimat bismillahirrahmanirrahim, itu disebut dengan basmalah. Alhamdulillahi rabbil alamin, maka itu disebut dengan hamdalah. Di kalimat basmalah, kalimat hamdalah, kalimat hauqalah, itu adalah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kalau kalimat istirja, nah apa namanya tuh? Kalimat istirja, maka adalah inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Jadi ada penamaan dalam kalimat yang kita ucapkan. Dalam kalimat-kalimat itu langsung disingkat, istilahnya kayak singkatan tuh. Ya, hauqalah. Nah, lalu itu narannya la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nah, rancak kita dengar itu adalah kata basmalah, yaitu bacaan bismillahirrahmanirrahim, atau hamdalah, yaitu dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin, atau kalimat istirja. Nah, itu adalah di saat mendengar orang meninggal dunia, kita disunatkan mengucap kalimat istirja. Nah, apa kalimat istirja itu? Itu adalah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Atau kalimatul tauhid. Nah, maka kita katakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tuh apa namanya tuh, ibaratnya tuh secara singkatnya tuh untuk menyebut kalimat-kalimat tersebut. Nah, jadi Imam Ali karramallahu wajhah bertanya kepada Rasulullah, apa yang harus aku lakukan, kata Imam Ali. Lalu dikatakan oleh Rasulullah, bersabda Nabi SAW, katakanlah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nah, ini adalah kalimat yang pernah diwasiatkan oleh Nabi Ibrahim alaihi salam kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di saat Isra wal Mi'raj.
Di antaranya pesan Nabi Ibrahim itu adalah suruhlah umatmu itu untuk menanam pohon-pohon di dalam surga. Karena di dalam surga itu tanahnya sangat subur. Nah, lalu bagaimana cara menanamnya? Yaitu dengan mengucapkan kalimat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Nah, jadi itu diantara kalimat yang diajarkan oleh Nabi Ibrahim yang kita sampaikan kepada kita itu umat baginda Nabi Muhammad untuk menanam pohon di dalam surga, maka dengan mengucap subhanallah walhamdulillah sampai wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Dan dikatakan la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim itu adalah kanzun min kunuzil jannah. Kanzun min kunuzil jannah. Jadi la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim ini adalah satu perbendaharaan daripada perbendaharaan di dalam surga. Jadi harta karunnya di dalam surga itu adalah dengan ucapan la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Kita teruskan ulang. Aku Ali karamallahu wajhah bertanya, apa yang harus aku tinggalkan? Sebelumnya menanyakan apa yang harus dilakukan, itu baca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nah, kemudian Imam Ali meneruskan lagi pertanyaannya, apa yang harus aku tinggalkan? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kemarahan. Karena meninggalkan kemarahan itu dapat memadamkan kemarahan Tuhan yang Maha Mulia dan memberatkan timbangan serta menuntun ke surga. Jadi ujar Imam Ali, apa yang harus aku tinggalkan? Ujar Rasulullah, tinggalkanlah kemarahan. Jangan sampai kita bersifat pemarah, penyanyitan, pemamaian, ya juga, apalagi emosian. Nah, jangan sampai kita demikian. Jadi bersifatlah kita itu menjadi orang yang pemaaf, jangan gampang marah. Hendaknya kita itu lambat marah, cepat memaafkan. Jangan sebaliknya, cepat marah, lambat memaafkan. Bila sudah sangit, maka sidin mamai besangit-sangit tadi teh. Sampai kesalahan nang tahun-tahun lewat diungkai sidin pulang. Ada kan kayak ini? Oh, ada kayak ini. Orang nang sambil bamamai itu, walaupun kesalahan itu lewat jauh, sudah lawas, sudah kesalahan, iya dibongkar sidin pulang tuh. Bamamai aja gawian. Nah, tuh orang nang cepat marah tapi lambat memaafkan. Hendaknya kita sebaliknya, lambat marah dan cepat memaafkan. Apalagi tuh kalau yang membuat kita marah itu hanya urusan pribadi. Tapi kalau masalah urusan agama, nah maka kita marah kepada orang yang melecehkan agama tersebut. Tapi apabila dalam urusan pribadi, maka kita cepat memaafkannya. Jangan pemarah. Ini kita balik. Bila urusan pribadi, mah lakas marah. Tapi bila urusan agama, ada peduli. Contohnya aja teh, anak disuruh nukar rokok, kadahapun anaknya ini
karena keasikan main game lagi si anak nih pulang dah, ya lah, disuruh oleh kuitannya nu karuku kadahapon bah melapau, napa melapau atau menampiling on anak disuruh nu karuku kadahapon. Tapi mun sudah masalah sembahyang disuruh inya kadahapon, bahkan nang kuitan kada menyuruh napa-napa, kada ada sangit-sangitnya lawan anak nang kada sing sembahyangan nang ini. Nah berarti itu napa, kalau dalam urusan pribadi lakas sangit, tapi dalam urusan agama bahkan kada ada sangit-sangitnya. Nah terbalik, seharusnya bila kita nyuruh anak nih ke warung inya kada hakon, ya sudah maafakan. Tapi bila kita suruh inya sembahyang kada hakon, nah maka kada ada toleransinya. Bila umur 10 tahun pukul, tapi pukulnya jangan memberikan apa tuh mudarat lawatinya, pukul dengan pukulan pendidikan. Bila inya berumur 10 tahun kada hakon sembahyang, nah marah kita, sangit kita, jangan ada toleransinya lagi. Kalau perlu dipukul, tapi pukulnya bukan pukul nang memudaratakan. Mun memukul sampai berpatah-patah tulang, nah itu kekerasan dalam rumah tangga pulang, masuk dalam perlindungan anak pulang. Nah jadi kita jangan sedikit-sedikit tuh marah, emosi dan lain sebagainya, yang mana kita itu harus menahan amarah kita. Bila kita dapat menahan amarah, maka itu juga dapat menahan kemurkaan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan itu dapat menuntun kita masuk ke dalam surga dan bisa menambah beratnya timbangan amal di negeri akhirat. Jangan penyangitan, apalagi masalah menyangkut pribadi seorang aja. Nah jadi cepat memaafakan. Seperti dalam riwayat Imam Ali Zainal Abidin baisi seorang budak, ketika beliau dalam keadaan duduk-duduk, lalu si budak ini menyodorkan ataupun memberikan minuman dan memberikan makanan kepada Imam Ali Zainal Abidin tersebut. Saat membawa minuman menghidangkan kepada tuan ini, rupanya si budak ini terpelisit. Apa jadi kita terpelisit entak? Ya terpelisit itu apa tak? Tajarungkup aja kita ya. Nah, jadi tajarungkup tuh pas karena lawan Ali Zainal Abidin tumpah banyu nang panas itu karena awak. Imam Ali Zainal Abidin nah sudah berubah muha. Napa tuh handak sangit sudah berubah, ketahuan sudah muha. Lalu si budak ini membaca ayat wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Wal apa tadi? Wal kadhiminal ghaidha wal kadhiminal ghaidha, dan mereka-mereka yang dapat menyembunyikan kemarahannya. Nah lalu Imam Ali Zainal Abidin mengatakan, aku sudah kada marah lagi dengan mendengar ayat tersebut. Wal afina anin nas, dan memaafkan orang-orang yang bersalah. Nah lalu kata Imam Ali Zainal Abidin, aku maafkan kesalahanmu. Wallahu yuhibbul muhsinin, dan Allah senang terhadap orang yang berbuat baik. Sehingga budak ini pun dikatakan oleh Imam Ali Zainal Abidin
ku merdekakan engkau karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Babalik jadinya dimerdekakan budaknya itu nang asalnya sudah siap nah sangit sudah berubah sudah muha, tapi mendengar wal kadhiminal ghaidha, orang-orang yang dapat menahan amarahnya, turun kemarahan tadi, wal afina anin nas, dan dapat memaafkan kesalahan orang yang berbuat salah, maka dimaafkan oleh Imam Ali Zainal Abidin. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah itu senang terhadap orang-orang yang berbuat baik. Di antara bentuk berbuat baiknya Imam Ali Zainal Abidin, langsung budak tadi dimerdekakan oleh beliau. Amun kita jangan lawan budak, lawan pembantu aja tuh bisa tatampiling sudah kayak ini, ya kan? Padahal budak tuh hendak diapai kata sarah aja. Budak tuh kayak barang, hendak diapai kah, hendak dijual kah, hendak ditampilin, ada masalahnya budak. Tapi dengan mendengar ayat seperti ini, beliau ada jadi marah dan memaafkan, bahkan budak tadi dimerdekakan. Kayak apa luasnya hati orang nang kayak ini. Namun kita diingatakan pada setahun sudah kejadian ini, bila ada berbuat salah pulang diungkit pulang, ya kayak itu kata kita lambat memaafkan aja pak kada, tapi bila ada pun berbuat salah nih ingin tuh pulang diungkit. Contohnya laki pamamayan, ya laki penyangitan udah pastakana bini nang ini bemasak begangan-gangan, lalu gangannya masin. Dahulu pernah juga masin nang kayak ini, diungkit sidin pulang. Tahu aja dahulu pernah masin nang ini, sudah kupadahi juga jangan masin-masin lagi, ya masin pulang. Bemamai sidin. Padahal yang sekali masin dahulu 2 tahun sudah lewat. 2 tahun sudah. Iya sekali pulang berbuat salah ini. Nang 2 tahun tadi tak ungkai pulang. Itu artinya lambat memaafkan. Itu lawan bini tuh, ya kan? Nah, jadi jangan sampai kita tuh lakas marah dan lambat memaafkan, baik lawan keluarga ataupun dengan orang lain. Ujar kata hikmah, apabila orang lain itu berbuat salah kepadamu, maka tulislah kesalahan itu di atas pasir, agar angin dapat menghembuskan dan menghapuskan kesalahan tersebut. Tapi apabila orang lain berbuat baik kepadamu, maka tulislah kebaikan itu di atas batu, sehingga tidak ada yang dapat menghapuskannya. Artinya apa tak? Bila orang berbuat jahat lawan kita, berbuat kada baik lawan kita, tulis di atas pasir aja. Mau di atas pasir, apalagi di pinggir pantai, bila dihapus gelombang, habisan tulisannya sudah. Artinya apa tuh? Lakas memaafkan. Bila ada orang berbuat salah, langsung dimaafkan. Tapi apabila orang berbuat baik, nah maka tulislah di atas batu, sehingga ukirannya itu kada akan hilang. Selalu kita mengingat kebaikan orang lain. Ini bila orang berbuat baik lawan kita, jangan lakas dihilangkan, jangan lakas dilupakan, tetap kita kenang kebaikan orang lain tersebut. Nah itu hendaknya, jangan sebaliknya.
Bila orang berbuat baik ditulis di atas pasir, laka silam. Tapi bila orang berbuat jahat ditulis di atas batu. Nah, lalu menyimpan dendam jadinya. Maka dendam ini bila menumpuk. Nah, akhirnya tuh menjadi membunuh. Itu dendam. Dendam tuh apa? Emosi nang kada hilang. Emosi nang kada tersalurkan. Ditumpuk di dalam, lalu jadi dendam. Bila menumpuk, terus menumpuk, nah akhirnya tuh bisa membunuh. Ada anak buah membunuh bosnya. Kenapa? Karena bos ini kadang pandiran, kada berem, ya kah? Nang ngaran anak buah ini dimamai, disangiti. Tapi inya kada memaapakan, memandam di situ. Nah, bisa-bisa nih tuh kayaknya si bos ini bila lengah dibunuh oleh si anak buahnya tersebut. Banyak kejadian yang kayak ini. Nah, kita jangan sampai memendam dendam di dalam hati kita, memandam dendam di dalam hati kita. Nah, jadi bilanya kita ada orang berbuat salah, maka secepatnya kita memaafkan dengan harapan bahwa kita memaafkan tadi, kita kada marah tadi, maka Allah juga kada marah lawan kita. Dan Allah memaafkan kesalahan-kesalahan kita. Wal ya'fu wal yasfahu. Ya kan? Hendaklah kalian untuk memaafkan, firman Allah, hendaklah engkau memaafkan. Tidakkah kamu juga ingin kesalahanmu dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Nah, jadi bila kita memaafkan kesalahan orang lain, maka kesalahan kita pun dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, di situ kita cari, bila ada orang berbuat salah, maka kita maafkan dengan harapan kita Allah juga memaafkan kesalahan-kesalahan kita. Karena kita ini pasti banyak berisi salah. Jadi bila kita bila kita orang berbuat salah lawan kita, nah maka di situ kita menuntut kepada Allah, mudahan juga kesalahanku dimaafkan oleh Allah dengan berkat kita memaafkan orang lain tersebut. Jadi jangan pemarah. Rasulullah, ya, setiap hari bila hendak ke masjid lewat rumah seorang Yahudi, nah si Yahudi ini maludahi lawan Rasulullah setiap hari. Tapi Rasulullah kada suah membalas, apalagi angkat tangan mudahannya celaka, kada pernah. Setiap hari itu dihinakan. Tapi pada suatu ketika si Yahudi ini garing, Rasulullah lewat di situ kada maludahi, menjadi tanda tanya besar lawan Rasulullah. Mana langganan yang biasa meludah nih? Langganan, ya kan? Setiap hari bila lewat pasti sini ada yang meludahi. Ini mana langganan kada ada nih? Ditakunakan oleh Rasulullah di tetangga sebelah-sebelahnya. Lalu dijawab oleh mereka bahwa itu orangnya garing, wahai Rasulullah. Mandangar Rasulullah garing, apa reaksi Sidin? Dengan cepatnya beliau menziarahi si Yahudi tersebut. Katuk lawang dibukai, ini nang waktu aku udahin, nang ini datang mau membalas dendam lawan aku waktu aku garing nang kayak ini, kata kau apa-apa lagi lagi nih, ya kan? Takajud, maka seorang setiap hari maludahi tang datang nang ini, jangan-jangan nih membalas dendam seorang garing, kata kau apa-apa, jangan seorang sehat kau buka, kata kau apa-apa. Tapi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam datang dengan muka tersenyum, dengan muka yang ramah,
Beliau mengatakan, bagaimana keadaan engkau? Aku mendengar bahwa engkau dalam keadaan sakit. Jadi aku datang ke sini untuk menziarahimu, untuk berkunjung lawan engkau. Rasulullah, Yahudi mendengar nang kayak ini, titik banyu mata. Napa titik banyu mata? Orang nang kulu dahi setiap hari nih mendengar aku garing inya nang pertama kali datang menjenguk lawan aku, karabat keluarga saikung-ikung kada datang, inya lah nang pertama kali datang lawan aku. Dengan akhlak Rasulullah seperti demikian, maka Yahudi itu pun menyatakan, asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammadar wa annaka Rasulullah, wa annaka Rasulullah. Nah, dia bersaksi di hadapan Rasulullah masuk Islam. Karena apa? Karena Rasulullah sangat pemaaf. Setiap hari diludahi, maka pertama kali pulang nang mailangi. Hanya di buah itu lawan tetangga tuh jangan kada berawaan, ya kan? Karena apa? Karena sedikit banyaknya tuh bila kita perlu nang taparak nintu dahulu kita kawa meminta bantuan. Pundi higa rumah kada sing sapa-sapaan kada apa tuh kada berawaan. Kayak apa kita hendak membantu, saling bantu, tolong menolong, padahal nang parak ini nang iyanya dahulu tuh ada kan kada berawaan. Cari ya, jangan sealaman nenek, sagambutan nih kan ada insya Allah. Oh, ada usah sealaman dahulu, sagambutan nih kan insya Allah ada kan. Ngalihnya orang nang ini hidup betatangga, iya kada baakuran. Muntah tangga tuh ada salah-salah dimaafkan aja kada apa-apa. Narannya bata tangga, ya kan? Narannya bata tangga saling memaafkan, saling memahami, saling mengerti. Nah tuh bagus dengan bata tangga. Mun sudah saling kada memahami dan kada memaafkan pulang, nah sedikit aja bata tangga tuh salah sudah memamai di dalam rumah, padahal tetangganya mendengar kada memamai surangan, ya kan? Nah jadi saling menghormati, saling menyayangi itu, apalagi di antara tetangga jangan sampai kada berawaan. Karena yang paling parah ini dahulu kadang-kala lebih cepat menolong daripada keluarga yang lain. Mun apalagi itu bakal keluarga badang sanak betatangga kada berawaan pula, nah maginnya badang sanak betatangga kada berawaan pula maginnya apalagi don kuitan belum betatangga kada berawaan, nah maginnya tapi narancak kada berawaan lawan kuitan tuh mintuha pang biasanya tuh, ya kan? Kuitan seorang jarang bang, nang rancak tuh minantu lawan mintuha, nah tuh rancak kada berawaan itu. Masalah kayak apakah bisa kadang tuh nah anak nih ini kah apa narannya pinata sayang lawan bininya tuh, lalu nang Tuhan ini rasa kada ada perhatian sangit nang Tuhan ini, atau pulang tuh nang bini ini kah merasa bahwa si laki ini aur kuitan aja diharungi seorang kada, nah sangit pulang nang bini ini sarba salah nang laki. Hendak wadah kuitannya nang bini nang sangit, hendak wadah nang bini kuitannya nang sangit. Orang bini tuh paham-paham, kayak itu jua mintuha tuh paham-paham. Nah sama mu sama apa paham tuh, insya Allah kada bisa sangitan. Ini tadi ya tuh merasa bilanya nang laki, maani nang bini, nang kuitan sangit. Nah lalu kuitan ini kada merawat lawan minantu itu, merasa musuh tuh lawan minantu itu. Hana lo kada berawaan. Sebaliknya pulang dah, ya kan? Sebaliknya bila nang laki ini maanui kuitannya aja, nang bini pulang sangit, nah rasa musuh pulang mintuha ninto, jadi kada berawaan jadinya. Ini nang bini itu tahu, nang laki apa nang kuitan nang laki itu tahu juga kayak apa posisinya.
Jadi sama-sama itu insya Allah tuh antara mintu halal minantu tuh kada apa tuh kada besahitan tatap baakuran. Amun sama-sama paham, tapi mun sama-sama kada paham tadi ya tuh jadi bakalahi jadinya. Nah, jadi janganlah kita marah, karena meninggalkan marah itu dapat memadamkan kemarahan Allah. Jangan kita tuh penyangitan, jangan kita tuh sedikit-sedikit bamamai, sedikit-sedikit penerannya tuh sangit dan lain sebagainya. Nah, itu jangan ada nangka itu. Kita latih diri kita ini jangan menjadi orang nang pemarah. Bila kita tuh sangit marah dalam keadaan berdiri, nah maka ujar Rasulullah caranya bawa berduduk. Bila berduduk masih marah masih sangit juga, bawa barabah, insya Allah tuh tenang. Atau bila kita dalam keadaan sangit, maka bawalah ba'udu, maka insya Allah api kemarahan itu akan padam dengan sebab bawa ba'udu tadi. Tapi bilanya sangit, bawa ma'asah parang, nah habis sam nenek. Bisa hilang akalnya orang yang marah nenek. Ya kan? Inya al-ghadab itu minal junun, ujar ulama. Marah itu sebagian daripada cabang gila. Bila orang tuh sangit tuh bisa karena hilang akal. Bila hilang akal karena nah maka nang apa nang diperbuat itu dikendalikan oleh nafsu, dikendalikan oleh syaitan, akalnya kada ada lagi, maka pasti itu berbuat sesuatu nang negatif, nang kada baik jadinya. Bakalahi dua laki bini, sama bakal ancangan. Nang bini mahampas piring, nang laki mahampas panci. Ya kah? Bakalahi habis pekakas hancur seberataan. Imbah bakalahi damai parut lapar hendak memasak. Panci lipap, piring pacah, kumpur tabalik, hanyar menyasal maja. Kayak orang gila tadi kada beingat lagi tah. Kan sudah lapar parut hendak makan hanyar ingat. Nah, itu jangan sampai jadi bila orang tuh marah, bilanya marah tuh kada terkendalikan, akalnya tuh hilang, nang ada tuh apa iblis dan nafsu di dalamnya. Tapi bila kita marah, kayak apa cara menghilangkan iblis dan nafsu tadi untuk memadamkannya? Maka bawa ba'udu, insya Allah itu akan menghilangkan kemarahan. Jadi bila kita sangit-sangit tuh bawa ba'udu, insya Allah hilang. Bahkan sawat ba'udu itu bamamai juga iya am. Terus pamamayan nang ini, ya kan? Ba'udu tuh nang, bongol mana kita satu anjing mak. Nah, memas ba'udu bang, itu bacaannya lah. Ya betul. Nah, jadi tuh bawa ba'udu agar menghilangkan kemarahan. Nah, jadi latih nih itu. Ya kadang kalau sekali-sekali dilatih itu muka ada dilatih, iya tadi tuh. Jangan sampai kita melampiaskan kemarahan tadi. Nah, bila selalu dilampiaskan, ya tuh karena bila marah dilampiaskan, maka perbuatan tuh pasti kena negatif tuh karena jadinya. Karena bila berbuat dalam kemarahan, maka itu pasti negatif jadinya. Itihi orang bakalahi itu. Nang laki, aku talak ikam. Waktu itu asa hapus tuh pang sudah. Waktu mau ucapakan aku talak nah itu asa hapus tuh pang sudah. Tapi kena pas ampe hilangnya, ampe marahnya. Nah tak ungut kenapa aku sempat berucap nang kayak itu tadi. Nah tuh hati-hati juga nih tuh. Dalam rumah tangga tuh bakalahi jangan sampai laki ini tak ucap kata talak. Bila tak ucap kata talak, nah maka langsung di situ jatuh talaknya. Walaupun dalam keadaan marah tuh, walaupun dalam keadaan emosi, talak ini kadang kau dimain-mainakan. Bila berucap ikam aku talak, jatuh talak.
baik serius ataupun begayaan tetap jatuh. Bagaya misalnya teh, misal bagaya bibinya nang di pasar seberat atau ku talak, rupanya di pasar tuh ada bini seorang juga situ, nah maka talak bini juga situ, jatuh talaknya walaupun bagayaan tadi teh. Bapak dirat lawan kawan tuh aja bibinya di pasar seberataan tuh ku talak berataan, lalu bini seorang situ di pasar situ juga, nah maka bini yang di pasar tadi tak umpat jatuh talaknya walaupun dalam keadaan bagaya. Bahkan dalam keadaan mabuk sekalipun talak ini jatuh. Mabuk, minum, teler, atau nyabu tuh misalnya play, lalu berucap bakal hilang bini, ya kan? Ya orang mabuk nih kan ada akalnya lagi tuh bilang hilang akal, terus tuh lalu tak kalah hilang nang bini, nah berucap ikam aku talak, maka jatuh talak itu walaupun dalam keadaan mabuk. Nah kalau mabuknya itu dikehendaki oleh inya dan inya sadar kalau makan ini, minum ini jadi mabuk kayaknya, nah maka kalau inya tahu nangka itu dalam keadaan mabuk tadi mentalak bininya, maka jatuh talaknya tersebut. Kecuali kalau ia kada tahu bahwa itu nama mabuk akan tak minum, lalu ia berkata dalam keadaan mabuk nang kada sadar tadi itu aku talak ikam, nah maka itu kada jatuh ujar ulama. Karena apa? Karena inya bukan dengan sendirinya inya menghendaki mabuk tadi. Nah jadi kalau dimemainkan tuh talak tuh, makanya bila dalam keluarga tuh, dalam rumah tangga tuh bila bakalahe, jangan sampai nang laki ini tak ucap kata talak. Bila ikam aku talak, nah maka jatuh tuh. Karena apa? Karena tuh talak itu kalimat yang soreh, kalimat yang jelas. Bila kalimat jelas diucapkan, maka langsung jatuh talaknya. Kecuali kalau kalimat yang secara kinayah. Nah, jadi talak itu ada dua, ada talak yang secara soreh, ada talak yang secara kinayah. Kinayah itu apa? Secara kada langsung. Ikam ku antar wadah, mama abah ikam aja sekalian nenek. Nah misalnya nangka itu tuh, kalau di dalam hati niatnya kada mentalak, maka tuh kada jatuh talak. Tapi kalau dalam niat hatinya mentalak, nah berarti hanya jatuh talaknya. Jadi di situ ada niat dalam keadaan mentalak yang ada langsung tadi. Bilanya ada niat mentalak, walaupun ucapannya kada secara langsung mentalak, maka itu jatuh talaknya. Kita berpisahan aja sudah nangka ini, di dalam hati niat mentalak, nah maka jatuh talaknya. Amun kita berpisah aja nih, berpisah rumah kah, berpisah ranjang kah, nah dalam niat hatinya tuh, maka tuh kada jatuh talak. Kenapa? Berpisah rumah aja atau berpisah ranjang aja, maka tuh kada jatuh talaknya. Nah tuh naranya kinayah. Jadi kinayah itu harus disertai niat. Bilanya berniat dalam kinayah jatuh talak. Tapi bilanya soreh secara langsung tadi tuh, secara terang-terangan nyata kalimatnya talak nih. Nah maka baniatkah, kada baniatkah, waktu dalam keadaan kada marahkah, atau dalam keadaan marahkah, dalam keadaan mabukkah, atau dalam keadaan mabuk, pokoknya jatuh talaknya. Seriuskah, kadakah, jatuh talaknya. Nah jadi jangan dimain-mainkan talaknya itu. Ya kah bayar kayak apa tuh bakalahi dua laki bini, jangan sampai tak ucap kata talak nih. Nah jadi harus bisa kita mengendalikan kemarahan. Jangan kita meluapkan kemarahan tersebut yang pada akhirnya nanti akan menjadi penyesalan. Jadi ujar ulama, al-ghadabu awwaluhu jununun wa akhiruhu nadamun. Al-ghadabu awwaluhu jununun wa akhiruhu nadamun.
Kemarahan itu awalnya adalah kegilaan dan akhirnya adalah penyesalan. Nah, tuh marah. Jadi marah tuh awalnya kegilaan, ya tadi tak ada tahu di apa lagi, kada tuh disupan lagi bakalahi bakancangan dua laki bini, bakuriakan di dalam rumah nih tuh orang lah nonton apa jurang nih tuh. Nah, kada tahu disupan lagi tuh kan. Tapi kayaknya akhirnya penyesalan. Ya tadi tuh piring pecah, ya kan? Panci lipat, kompor terbalik, hendak makan. Nah, tak umut kenapa? Jadi berhampas-hampas saja, ya kan? Aku Ali bin Abi Thalib berkata, wahai Salman, aku mendengar oh, ya kan? Ya. Aku Ali bin Abi Thalib berkata, wahai Salman, aku mendengar Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang memikirkan, terbaliklah sampai sini dulu. Sampai mana tadi? Terbalik anunya. Nah, mana ingatnya? Ya, jadi jangan Nabi SAW bersabda kemarahan, karena meninggalkan kemarahan itu dapat memadamkan kemarahan Tuhan yang maha mulia dan memberatkan timbangan serta menuntun ke surga. Aku Ali bin Abi Thalib berkata, wahai Salman, aku mendengar Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang tidak memikirkan anak-anaknya, tidaklah ia masuk surga. Nah, itu ujar siapa tadi? Ujar Imam Ali karramallahu wajah. Situ aja dengan keenak bahasa kita sambung. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyyatin salihah wa ala ma nawa bihi salafus salih wa ila hadratin nabi al-fatihah.